Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱th mɛ ban ruac banɛ jɛ liŋ, ruacdan ban liŋ ca lat ɣöö ca nɛy ti cukɛ bäŋuan ca kɛ käp rɛy wec kä Melut, kä South Sudan, kɛ ɣöö kɛn kɔkɛn wal ti yarkɛ ŋuɛ̈tni. Tëëkɛ wal ti kɔkɛn kɛ kɛn wal a tɔ̱ ca lat ɣöö kɛ wal ti jiäk ɛlɔ̱ŋ, ti nyuuth ɣöö dee kɛ naath dee kɛn kɛ näk. Jɛn a da̱a̱n banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn yu liŋ kɛ luɔtdɛ gua̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n in mɛn jiäk wal tɔ̱ jiäk kɛn kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ka̱p kɛ jɛ mɔ. Kiɛ ka̱p kɛ kɛ mɔ kɛn ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ kiɛ naath in kɔn in kɔk kɛ wal rɛy wec kä South Sudan. Go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kä nhɔk bɛ ji̱n bɛ dee subscribe, kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cup gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Banɛ cu rɛy lɛr mi da̱a̱n ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ca nɛy bäŋuan yiɛn kɛ ɣöö ca wal kiɛ drug ni jek kä kɛ. Kɛn wal tin ca jek kä kɛ ca lat ɣöö kɛ wal ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti dee naath dee kɛ näk. Kɛn wal ɛ tɔ̱ ca lat ɣöö ti taap ti di̱t tekɛ thi̱n. Taap tin kɔn ɛ mathkɛ tekɛ thi̱n. Kɛn tha̱a̱ŋ wal bä ca lat ɣöö la tuɔm kɛ ni kɛ puɔ̱ny raan. Bi cu te yɔ̱ŋä kɛ juɔk kɛɛliw. Mi ca ji̱ tum kɛ kɛn wal a tɔ̱ bi tekɛ juɔk ti yɔ̱ŋ yɔ̱ŋkä. Ci rɔɔdu ŋäc tin kɔn lätdi cikɛ ŋäc deri mi jiäk deri yɛ la̱t ci dee ŋa̱c. Kɛn ti ti kɛ ti nööŋ kɛ wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Walɛ ti ti math kɛn kɛ ti kiɛ ruɔɔcɛ ti kiɛ ti tuɔm kɛ ti kiɛ wal tini pa̱nykiɛn bä ca lat ɣöö bä kɛ wal ti ŋua̱c kɛn kɛ bä kɛ wum. Ce̱tkɛ mɛn ti thaak woot jɛn ta̱a̱diɛn duŋni ɣöö kɛ wal ti bɛc bɛɛc. Ca lat ɣöö kɛn walɛ tɔ̱ nööŋ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Juba. Kä ba kɛ naŋ rɛy wec kä Malakal, alo ca kɛ naŋ kä Upper Nile. Kɛ jiɛɛndiɛn rɛy wec kä Malakal ba kɛ naŋ kä Melut kiɛ kä Upper Nile State kɛɛliw gua̱thni tin kɔn cup kä thi̱n. Ca lat ɣöö kɛn wal la ka la̱thkɛ thaar riey nhial kɛ ɣöö ca kɛ bi lɛ jek gua̱a̱th in thol kɛ riey nhial thi̱n ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in cup kɛ kɛ kä Malakal kiɛ kä Upper Nile. Ca lat ɣöö kɛn wal tin ca kɛp kä kɛn nɛy tin kɔn cop kɛ bäŋuan ɛ tɔ̱, ca lat ɣöö kɛ ŋuɔ̱t kɛn wal ɛ tɔ̱ mi ca kɛ jek kä raan la gua̱ndiɛn la jaa na̱kä. Rɛy ŋuɔ̱tni South Sudan tëë ca yian piny kɛ ruɔ̱n 2008 ca lat ɣöö ɛn ɛmɔ wa wal buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ɛ tɔ̱ wa kɛ jek kä kɛ. Dee ji̱ näk kɛ ŋuɔ̱t kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö kɛn wal ti kɛ wal ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti ci gɔaa kɛ ɣöö dee kɛ math kiɛ dee kɛ cam nath kɔn rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ mɛn ŋuɛ̈tni thilɛ kɛ lät ti lät kɛn kɛ cam kɛn ni wal in kɔn tin cual kɛ drug ni ce̱tkɛ math kɔaŋ kɛnɛ taap ti kɔ̱kiɛn tin kɔn in jiäk ti lät kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö ti ci kɛn gɔw. Ram wakä jek kä jɛ kɛ ŋuɔ̱t a jɛn ɣöö dee yiëëdu dee jɛ bath bä rɛy wec kä South Sudan ɛ kumɛ. Ca lat ɣöö tha̱a̱ŋ nath kakä Jubɛ kä nath tin nööŋ kɛ wal tin tuɔm kɛ naath kɛ kɛ kɛnɛ tin math kɛ kɛ wum naath ce̱tkɛ cocaine kiɛ wal tin luɔt kɛ nikɛ tin la luɔt nikɛ kɛ thok kɛnɛ tin tuɔm kɛ nikɛ naath kɛnɛ tin kɔn ruɔc kɛ nikɛ. Kɛn wal diaal likɛn diaal ca lat ɣöö kɛ wal ti jiäk kɛn diaal kɛ kɛn wal kɔn ca nɛy ca kɛp rɛy wec kä Melut naath kä naath tin kɔn cop kɛ bäŋuan. Ca lat ɣöö ba kɛn diaal go̱r rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ca nɛy bäŋuan ca kɛ thuŋ kɛp ɛn tämɛ kä nɛy bäŋuan ti bikɛ gua̱thniɛn kɔ̱kiɛn ca lat ɣöö bi kɛn kɛ lat. Naath diaal kɔn kɛn kɛn wal ti kä kɛ no̱o̱ŋ kɛn kɛ ni kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ji̱ kɛn kɛ jɛ mɔ ca lat ɣöö bi kɛn kɛ lat kɛn diaal. Ce̱tkɛ mɛn tämɛ ca kɛ kɛp kä tekɛ rɛy thiecdiɛn ca lat ɣöö bi kɛn duɔ̱ɔ̱pdan kiɛ gua̱thdan kɛn kɛ kɔk thi̱n ca lat ɣöö bi kɛn ɛ lat. Kɛ ɣöö ci Malakal kä ruaadɛ ca lat ɣöö rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw ɛ jɛn tuɔɔk rikɛ ti tuɔɔk ɛ thi̱n ɛn mi nyuuth ɣöö ba kɛn diaal ba kä go̱r. Kɛn wal ti kɛ wal ti jiäk kɛ ɣöö kɛn rɛydiɛn wal ti mi ca ji̱ tuum kɛ jɛ dɔ̱ŋ deri tekɛ juɔk kiɛ deri yɔ̱ŋ ba tëë thi̱n. Tha̱a̱ŋdiɛn ŋua̱c kɛn kɛ wum ce̱tkɛ thaak woot. Tha̱a̱ŋdiɛn bä ni tuɔm kɛn kɛ tha̱a̱ŋdiɛn kua math ni kɛ kɛ thok. Kɛn ti kɛn diaal kä tha̱a̱ŋdiɛn bä luɔt ni kɛ la ce̱tkɛ mɛn ti cigarette kiɛ mɛn luɔt kɛ la cigarette. Kɛn diaal ti ce̱tkɛ mɛn ti tapdan la math kɛ ɛ diɛni. Kɛn taap ti ca lat kukɛ lɛ la taap ti jiäk ti ci wä kɛ pek mi dɔ̱diɛn kiɛ ci wä kɛ level dɔ̱diɛn. Ti ci gɔw kɛ wä dee kɛ math rɛy wec kä South Sudan yɛr kä naath kɛn ti ti. Ce̱tkɛ mɛn i̱ tablet. Kɛn ti kɛn diaal jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ ca lat nɛy bäŋuan ca kɛp ɛn tämɛ rɛy wec kä Melut kä Malakal, kä ca lat ɣöö kɛn ba tha̱a̱ŋdiɛn ba nyɔk ka̱p rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö ca lat ɣöö cikɛ wec ci kɛn ɛ thiäŋ kɛn diaal. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱th min ɣöö walɛ ti kɛ wal ti yär kɛ ŋuɛ̈ni ca ŋuɛ̈ni ca nhök ɣöö dee kɛ lät kä yär kɛn nɛy diaal bä. Ca lat ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö ba kɛ ben math rɛy wec kä South Sudan. Ce̱tkɛ mi cia liŋɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö kɛn drug ni kiɛ wal kɔn yɛr kɛ naath ci kɛn gɔw kɛ kui̱ naath. Ɛ jɛn da̱a̱n dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ bɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.